Maluk telespetadores GMNTV no Rádiu Nasionál, FM 101.1 megahertz. Hamutuk fali ho ha'u imi-nia belun Padre Mariano Quintão do Rego, iha programa Haburas Vida Espirituál, ba epizódiu 569. Ho tema ne'ebé ha'u hakarak lori ba ita hodi akompaña ita-nia vida espirituál iha semana ida-ne'e mak Jesus hanesan ezemplu ba bons líderes. Maluk telespetadores GMNTV no Rádiu Nasionál FM 101.1 megahertz. Ita ko'alia kona-ba ezemplu ka lideransa ka líder. Ita presiza haree buat ne'ebé importante liu mak ukun. Ukun dala barak halo ita monu. Ukun mós dala barak halo ita haluha ema seluk ne'ebé iha ita-nia sorin-sorin. Maibé ita Na'i Jesus Kristu hatudu iha pasajen tomak iha semana ida-ne'e ninia laran. Hatudu ba ita oinsá sai líder ida ne'ebé haraik an. Sai líder ida ne'ebé hatene ema seluk ninia frakeza. Sai líder ida ne'ebé hatene kolabora ho ema seluk. Hanesan iha leitura sira ita sei rona iha semana tomak ida-ne'e laran. Maromak hakarak konvida ita liuhusi mensajen ninian iha leitura sira. Hakarak hafanun fali ita oinsá atu hatudu ezemplu di'ak. La'ós de'it sai ezemplu ba ema seluk, maibé oinsá atu halo ezemplu ida-ne'e. Dala barak ita haka'as an atu hatudu de'it ezemplu, maibé la halo tuir. Iha buat rua ne'ebé diferente, hatudu ezemplu no halo ezemplu. Entaun, mai ba, ita koko hanesan ita Na'i Jesus Kristu hatudu katak domin ne'ebé loloos mak domin ida ne'ebé oferese nia an iha krús tutun, mate tanba ema seluk nia sala. Konsidera ema seluk, hanorin ema seluk, haraik an ba ema seluk. Ida-ne'e mak presiza liu líder sira. Hirak ne'ebé hakarak sai lideransa, no ita hotu-hotu iha oportunidade atu hetan ida-ne'e. Maibé, maluk sira, keta koko atu hasees tiha Maromak husi ita-nia ukun. Ukun-na'in ne'ebé hamta'uk Na'i Maromak, katak nia hamta'uk ida ne'ebé ukun liu buat hotu-hotu. Entaun presiza atu loke ita fuan laran, hodi sai ezemplu ba ema seluk, hodi halo tuir ita Na'i Jesus Kristu nia ezemplu iha moris loron-loron nian. Hahú husi ita-nia knaar loron-loron, hanesan joven, hanesan forma família, pai ka mãe ka oan. Ita hotu-hotu iha ninia tarefas. Tarefas oinsá atu hatuur ba ema seluk katak ita lori Kristu ba ema seluk. Ita-ninia prezensa lori ksolok ba ema seluk, ida-ne'e mós grasa ida. Basá husi ida-ne'e, ema haree Na'i Maromak iha ita-nia an. Ukun-na'in ne'ebé hatene hamta'uk Na'i Maromak, hatene duni oinsá atu koko domin loloos husi Maromak. Maluk telespetadores GMNTV no Rádiu Nasionál FM 101.1 megahertz. Ita sente katak vida, ita-nia moris iha semana ida-ne'e nia laran. Ita buka atu tau Na'i Maromak iha ita-nia viajen tomak. Iha ita-nia loron-loron, moris loron-loron tomak. Atu ita keta lakon oportunidade hodi ukun no sai líder ida ne'ebé di'ak ba ita-nia an, ba ita-nia família, ba sosiedade no ba nasaun. Mai ba, forsa nafatin, hamutuk ho Maromak, ita bele.